Республикаса юралысь тшӧктіс ыстыны передӧвӧйӧ гуманитарнӧй отсӧглысь нӧшта ӧти юкӧн. Дерт, боечьяслы сетасны и машинаяс. Регионӧн веськӧдлысьлӧн уджалан вежонысь тӧдчана лоӧмторъяс йылысь висьталас Елена Хозяинова. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн республикаысь передӧвӧй вылӧ мӧдӧдісны машинаяс да гуманитарнӧй отсӧг. СВО зонаӧ техникасӧ вайис автовоз. Машинаяс вылӧ заявкаяс боечьяс ыстӧны веськыда регионса юралысьлы. Республикасянь миян землякъяслы вичмис нин 30 сайӧ машина. Ӧні мӧдӧдісны «Нива» пикап, куим УАЗ да кык мотоцикл. По распоряжению главы Республики Коми мы отправляем уже третий автовоз. Ми ыстім нин коймӧд автовоз, машинаяс дасьтім, краситім. Воӧм бӧрас пыр жӧ мунасны военнӧй частьясӧ. Комиысь боеч, кор вӧлі отпускын, шыӧдчис отсӧгла юралысь дорӧ. Сылӧн воинскӧй частьлы колӧ вынйӧра машина. Кык лун мысти регионса эмбур комитет сетіс транспортсӧ «Бур республика» фондлы, а сійӧ — салдатлы. Машинакӧд тшӧтш военнӧйлы вичмисны дизельнӧй генераторъяс, кӧлесаяс да боевӧй оборудование. Так как она коротенькая, маленькая, как бы, ну, юркая, там. Татшӧм ичӧтик, дженьыдик машина, пуяс кості мунас, кӧні туйыс абу. Фронтлы отсалӧны и студентъяс да школьникъяс. Челядь асьныс лӧсьӧдісны да печатайтісны 3D принтеръяс вылын боечьяслы колана вӧчасторъяс. Тӧлысь сайын Владимир Уйба тшӧктіс заводитны уджавны тайӧ нырвизьын, и ставыс артмис. Мы изготовили шприцы. Ми вӧчим шприцъяс, автомат заряжайтанъяс печатайтім. Нефопамница бурдӧдан препаратлы шприц, футляр, брелок кодь позьӧ ӧшӧдны паськӧм вылӧ. С кармана вытащил, с любого, также ввёл бойцу. Очень быстро, очень эффективно тоже вводится. Вещь предохраняет, шприц-иглу с обезболивающим, от попадания, от грязи. Естественно, бойцы в боевых условиях падают, прыгают, кувыркаются. Естественно, и эта очень штука хорошо предохраняет. Очень удобно и эффективно. Заряжать можно в ограниченном обзоре, ну, в тёмное время суток, допустим, на ощупь. Очень хорошо. Очень эффективное средство для быстрого заряжания в холодное время. Принтер печатайтӧ ӧтпыр некымын вӧчастор, видлісны делӧын. Колана 3D принтерыс эм сӧмын куим велӧдчанінын, ставныс отсалӧны фронтлы. Юралысьлӧн веськӧдлӧм улын Чилимдін районын мездісны нёль кӧр видзысьӧс. Йи кылалӧм вӧсна найӧ веськалісны ытва пиӧ, сӧмын вертолётӧн позис матыстчыны. Владимир Уйба Чилимдінса веськӧдлысьяслӧн корӧм вылӧ лэбис Чилимдін районӧ. Ӧтувъя командалӧн уджалӧмӧн кӧр видзысьясӧс ӧдйӧ аддзисны, вайисны гортас. Здорово, мужики! Здравствуйте! Давайте. Живы? Рочев вокъяс, Чилимдін районса Окунёв-Нос сиктын олысьяс, опытнӧй кӧр видзысьяс, кыдзи и век, вӧтлісны гожӧм кежлӧ стадасӧ тундраӧ, Ненеч автономнӧй кытшӧ. Бӧрсӧ локтігӧн найӧс суис йи кылалӧм, вӧрзисны Шапкин, Сӧдзва, Печора юяс. Ледовые заторы в том месте на Печоре начали давить печорской водой на реку Созьва, и действительно река начала очень быстро, уровень воды в реке начал Созьва подниматься, и то место, где стояла избушка, через несколько часов могло быть просто затоплено. По сути, у наших оленеводов, ну, действительно было несколько часов, иначе бы они оказались в воде. Поэтому благодарю и экипаж вертолёта, который сегодня работал с нами эти 7 часов, вовремя прилетели, нашли с помощью проводника оленеводов. Они уже вышли и подготовили тоже площадку, где можно было вертолёту сесть. Ну, в общем, сделали всё достаточно быстро, самое главное, эффективно. Помогли людям, не оставили их в беде. И когда уже летели обратно, мне написала в мой телеграм одна из наших жительниц, которая благодарила за её мужа, которому мы тоже помогли, он участник СВО. И она написала: «Спасибо, что своих не бросаете. Мы не бросаем своих ни на фронте, ни в тылу. Алексей Холопов нима вермасян школаын нуӧдісны «Адаптивнӧй бокс» проектлӧн быдтасъяслы отчётнӧй тренировка. Сыктывкарса бокс федерациякӧд ӧтувъя проектсӧ мойвиис збыльмӧдны Юралысьлӧн грант отсӧгӧн. 7–16 арӧса, омӧль дзоньвидзалуна 30 сайӧ челядьлы сетісны позянлун занимайтчыны спортӧн. Конечно, есть прогресс, прогресс в плане физическом, ментальном, моральном плане. Дерт, тыдовтчӧ, кыдзи найӧ сӧвмӧны, вынсялӧны, аттьӧ Юралысьлы. Даниил Лен спортшколалӧн нималана быдтас. 14 арӧсӧн венӧма рак, но сьӧкыд висьӧм вӧсна воштӧма коксӧ. Даниил веніс и тайӧс. Владимир Уйба унаысь аддзысьліс самбо кузя тренер, спортса мастер Алексей Холоповкӧд да сылӧн быдтасъяскӧд ошкис адаптивнӧй вермасьӧмъяс школа восьтӧм йылысь мӧвп. Самое главное, что очень хорошие заложены традиции. Традиции не просто заниматься самбо, не просто заниматься единоборствами, а при этом ещё и помогать людям, которые находятся в сложной жизненной ситуации. Вот это особо ценно и особо важно. Сыктывкарын кӧсйӧны стрӧитны дзюдо школа. Бӧрйӧма нин участок. Проектсӧ лоӧ збыльмӧдӧма инвесторлӧн тшӧт весьтӧ. Тані и восьтасны адаптивнӧй вермасьӧмъяслысь школа. Войвож посёлокса ӧти керкаын олысьяс аттьӧалӧны Юралысьӧс налысь уна вося мытшӧд разьӧмысь. Киров улич вывса кык судта керкалӧн уна во чӧж визувтіс вевтыс. Кытчӧ кӧть эз шыӧдчывны, некод эз отсав. Посёлокын тайӧ медводдза благоустроитӧм керка 1953-ӧд вося. Бӧръяысьсӧ дзоньтавлісны нэм джын сайын. Живу в этом доме с 5 лет. Ола тані 5 арӧссянь. Чужи посёлокын, кор вевтыс кутіс виявны, ставнысӧ падмӧдіс. То ӧти жырйын визувтӧ, то мӧдын. Это многолетняя проблема, когда протекает крыша, она... Уна во чӧж киссис татшӧмыс. Йиркыс гылалӧ, стенъяс бакшасьӧны. Шифер вольсавлісны, эз отсав. 23-ӧд воын ми шыӧдчим Юралысь дінӧ, и мытшӧдсӧ ӧдйӧ разисны. Аттьӧ, ми ӧні олам шоныдінын да лӧсьыдінын. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.